Hin tuni i ngaihsut khop ding kong tel Lai Siangtho pen Efesa a lian 4 a neu 15na. A thulu dingin ah bang tel ka hiam cih leh a khangto thu um mi ci-in ah ka tel a. A beisa kha sungin ah ZBCA Sunday i zang a, tua ma in zong July kha pek panin ah ZBCA kum ci-in ah hong khangtosak Pasian ci-in ah Korintu masa a lian 3 sung teng siksan in ah thu i gen a. Hong khangtosak Pasian nei napi in ah ei bang hang khangto lo ding cih hi mawk ahi ve. Tua manin ah November kha sung pen a khangto thu um mi ci-in ah thulu, nipi masa in ah i guan a, a khangto dingte hi hang cih pen hih November kha sungin ah ngaihsutna nei ding hang a, aw, Topa sungah a khangto dingte hi hang hi. Nang bek hi lo, amau bek hi lo, kei zong a khangto ding hi ci-in ah ei le ei i kimuh nading zong nakpi takin ah thupi a. Tua manin ah Efesa a lian 4 a neu 15na ah eite a khangto dingin ah Pasian in hong deih hi cih thu tuni-in ah kikum dingin ah kong tel hi. Sim pah leng maw. Itna lungsim tawh thutak genin lutang ahi Khazih tawh i kipat dongin i khangto ding hi. Khantoh nading hong gen hi pah hi ve. Hih pen Paul in ah Efesa pawlpite tungah lai a na khakna hi a. Efesa pawlpite zong amau i pianzia pen Paul khualzin masak lianin bel Efesa khua ban kei in ah, a khualzin nihna le khualzin a tawpna a thumna ah banin pai kawikawi a, Efesa pawlpi pen pawlpi picing na na hi a. Efesa khat, nih, thum, li, nga ciang bek om in ah na sim le uh cin Efesa pawlpite Paul in a laikhakna ah bang khak hiam cih leh ah, ngana bangah innkuan sung ki-it kilem nading gen a, ei na, tate aw, nute aw, pate aw, innkuan sung ki-it kilem nading gen a. Hih lina sungah zong pawlpi sungah ki-it kilem nading thu mah a na gen hi a. Tua manin ah hih lai-ah itna lungsim tawh thutak genin ci-in ah, ei pau in ah thutak ci a, thutak i cih leh thuman a kibang hi. Manglai in ah gen ni ci leng the truth hi lel maw. The truth hi in ah ei pau ah bel thutak zong ci-in ah, thutakte thuman hi lel, thumante thutak ci hi tel ding in ah tua. Paul in hih lai-ah a na genna ah, genna cih pen speaking, Mangte in ah speaking ci-in ah, kampau kizang mahmah in ah, kampauna sung panin ah thuman le thuman lo pusuak cih pen hih lai-ah om a. Hih Efesa Lai Siangtho sungah na en le uh cin, khemna, khemna cih ciangin ah Mangte in liar a cih dan maw, lie, zuauphuak, ei pau ah pen zuauphuak suak ta ve maw. Khem cih zong bel a tuamtuam om in cin, tua pen zuauphuak, ahih kei leh thuphuak na tawh pawlkhat kamzawl ci-in ah, pawlkhatte bang kamkhum mahmah cih khong maw. Tuate zong pawlkhat a man zong om, a man lo zong om veve, kamkhum khempeuh zong na khat khol lo maw. Ko Kawlpi ah ka om lai uh, saitangte pen kamkhum deuh se ci diam maw, a kam uh. Ahih ciangin saitang kamsiam ci se hi in ah amau in. A taktak ahi lo ciang, kamsiam cih khong, a kipaih cih khong mah tawh. In, tua pen amah, hih Lai Siangtho sungah zong en le uh cin figure of speech in ah a gen a, kam gentehna a tuamtuamte hi in ah, a kam hoih ding a puahna tuamtuamte khong zong zang a. Tua manin ah thu le la genna ah hih ah bulphuh a na na gen a. Tua manin ah speaking in truth ci ngiat ahi ve, Manglai sungah maw. Hih ah ka at ngel ing in ah, om ing in ah, okay. But speaking the truth in love ci ngiat ahi ve. Tua manin ah kampau mupaunate pen kamsiam bek hi lo ding in ah, in love, itna tawh gen ding cih hih lai-ah na na gen in ah. Itna cih ciangin ah nungak tangval Hoih kisa i gen pen a tuam khat maw. Tua itna pen tua hi lo. Lai Siangtho sungah itna a tamzaw pen a kigen nak leh agape itna ci-in ah Pasian hong itna a na genna hi a. Topa kiang pana i san, ahih kei leh Topa hong piak itna tungtawnin thumanna tawh kampau ding a cihna hi zen ahi ve. Bang hangin tua ci hiam cih leh Topa tungtawn loin kuamah thuman lo cihna hi zen ahi. Topa tungtawn kei leng maw, ka lai sai. Thuman loh ding pen bel nasia lua hi ven. Nung ko ah lawmte tawh vakna kiho in ah, saklamah khualzin mite pen, saklamah mite in ah thuman hong sa pawlkhatte bang siamna nei kisa pian ci-in ah. A yang a hiah Sia Pau Lian i sungpa in bel a gen ciang a, ka lai, Burma mi ho, mi bang ci hiam amau zo, saklam pau a gen in ah, Kawlgam pan a hong pai i mipihte bel zuau bekbek hi ci zen a gen ci. A hang pen bang hiam cih leh amau kiangah zintungte pen en thuman na gen lo cihna hi ve. Tua ciangah amau zong khemkhem dan le kilawm maw, khem tuak dan hi tuak le kilawm a gen ciang. Tua ciangin ah thuman gen lo pawlkhat. A yang ko paina lam khong bang bel ei mite pen, tua dan a big businessman hi lo in ah, businessman bel hi in ah, ei puak zawh zah tawh singtang vak hi mawk ahih ciang khem ding ci peuhmah om peuhmah lo hi zen ahih ciangah maw. Ka nau hong lei un ci a, kiniamkhiat taka pai in ah na inn uh ah kong tung thei ding hiam cih na bawl. Tung thei ding hiam cih leh van ngasuk in tum, tungsuk pai ciangah tung thei kei nute cih zong om thei nawn lo cih dan khawng hi in ah. En tuate bawl bangah bel a tuam khat ci-in ah. En ka cih nopna ah thu um mite sungah thuman, ahih kei leh thutak om i cih pen the truth. Tua zong the truth cih zong a taktak in ah thuman koi ah om hiam? Den ciangin ah gen lai le hang maw. En hih lai-ah a genna ah, bek kipak leng maw, den a lutang ahi Khazih tawh i kipat dongin i khangto ding hi. Hih lai-ah i khangto ding hi ci-a a gen in ah, a Mang lai-ah bel all things ci ngiat ahi ve, hiah en leu cin. Grow up in all things ci. Bang hangin ah i khangto ding ci ciangin ah, tapidawte nuntakna sungah Khazih sungah i khantohna, mimal khat tung nangawn ah Topa adingin ah a vekin khangto in, pawlkhat a khut bekbek khang, pawlkhat a khe bekbek khang, a tamzaw bek a kam bekbek khang dan ahi ve. Cih nopna bang cih leh, um mai ngei, um mai ngei ci-in ah lungsim sungah pai lo. Tua ahih manin ah a khutte khang thei lo. Topa adingin ah sem ding cih leh kalsuan lo ahih manin ah a khete khang thei lo in. Hih dang a Mangmute in ah, Mangmu ci-in ah maw, hih thugen siamte in ah ciamnuih le cih takah a gen dan ah, vantung ka tung a, tua lai-ah ka et leh mi khat zong mu lo in ah muk bekbek ka mu hi ci zen ahi ve. Muksanza kizut pawlkhat le om tuak maw, numeite hi tuak maw, muksanza kizut. A zut lo pawlkhat zong om in ah. A tua ciangah a tua pa in ah, a bang ding a hih muk bekbek tung hiam ci-in ah ka dong hi ci. Amau a muk bek tawh Topa phat uh a, a dangte in phat lo ahih ciang a dangte hong tung zo lo hi ci zen ahi ve. En a taktak zong hi thei, a taktak zong hi lo thei in ah. A yang in ah i tel ding a, den a i gen bangin ah, figure of speech dan a, gentehna nam khat dan a a na gen hi a. Tua in bang hiam cih leh, i khangto, ka khangto hi nawn lo in ah, i muk bek khangto in ah, i upna, Pasian i phatna pen kam bek tawh, ahih kei leh Nipi ni kikhop sung bek, Topa min tawh kikhop sung bek in ah, a pualamah i nuntaknate ah khangto lo. Bangzah ciangin a khangto ding hiam cih ciangin ah, hiah i et ciangin ah, Khazih tawh i kipat dongin ci zen ahi ve. Khazih tawh bel kibang ngei lo ding hi ve. A yang in ah i khantoh mahmah leh kibang dektak ding cihna ciang ahi ve. In Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah, nasia i sak mahmahte pen Peter-te, Paul-te mah hi pah lian in, amau pen Topa a phak ding a, Paul bangin a gen phat deuh ciangin ah, ka kung dong ka taitai hi. Tua kong gengen kawm a tua kei dong a taitai mah hing ci-a a gen pen pha zo nai lo. Topa deihna a phak ding a a delhdelh hi napi in ah pha zo nai lo a ci ahi ve. Ei bel i phak sawm hiam bel thei khang in maw. Tai bel tai pong in. A tai bel tai ahi ve. A yang a i tai dan bel kibang lo ding ah. Sumkuang tai a tai pawlkhat om ven cin. Sakhi tai a tai pawlkhat om ven cin, sazuk tai tai a, a manlang mahmah zong pawlkhat om ven cin. In, hih lai-ah Paul in a gen nop pen i khangto ci-in ah ei pau a i gen a, i pumpi bup a khangto ding Topa'n hong deih ahi ve. A Manglai sungah den a i gen bangah all things ci-in ah dai ciangah i pumpi na bek hi lo-in ah hong piak thuphate zong khangto ding Topa'n a deih hi gige ve. Tua manin ah Paul i laikhakte i et tak ciangin ah Jesu Khazih hong pia ngam Pasian in hih leitung na dangdangte hong pia loin hong peuhmah lo ding hi ci-in ah Rom laikhak sungah na na gen. Ci ciangin ah leitung na dangdangte zong pen a kisap le Topa'n hong pia thei lua. Ahi hangah mihingte in ah en Topa zong masa lo-in ah tua nate deihna tawh Topa kiang i zot tak ciangah den a i gen mah bangin ah Topa mai lian ah i khantoh dan pen man nawn lo. I khut i khete a bui ci bel ci kei ni in ah en tom mahmah, a zan zo mahmah lo. Ahi hangah i kam bel a gol semsem ci ding hiam, Topa muhna hong suak ding hi. Tua manin ah pumpi a kilawm a kituakin khantoh ding, i nuntakna, tapidaw nuntakna a man a khantoh ding pen Paul in hih Efesa pawlpite tungah a na genna hi. Efesa pawlpi pen hih ah a lai in ah hong suaksak ing in ah, a kholo hih pen mei pen kui pen hih a tungah pen hi maw? Hi lo ei a. Hi hi zaw ei. Efesa i cih pen hi tak ei ve. Efesa khua, Efesa khua i cih pen maw? Hih khempeuh pen, hih khempeuh pen Asia Minor kici in ah, Asia Minor gam sungah khua khat ei ve. Lai Siangtho sungah Asia i cih ciang ei Asia hi lo ei maw? Ei tua i omna lam Asia hi lo. Tua i theih ding zong kisam maw? Asia Minor kici in ah hih suk teng khempeuh in. And Israel pen hih lam hi leuleu maw? Hih teng, hih teng Antioch, hih a nuai teng khempeuh, hih teng Damascus khua, hih teng khawng, hih suk teng khempeuh pen Israel gam i cihcih hi in ah. In hih lam pen Syria, Iraq, Iran, Iraq te tulaitak a a na khatte, a nuai a paisuk leng hih lam ah Egypt hi ding cih dan in ah. Asia Minor i cih pen hih lam hi ding in ah. Hih lam ah pen Greek lam, Rome lam hong suak leuleu ding hih lam maw? Hih Achaia gam cih pen hih lam teng. Hih lam ah bang e, Athens khua cih khawng, Corinth khua bang hih teng ngai ve. In, hih gam lim ah i et theih tak ciang ah, oh, koi teng, koi teng cih khawng khat veivei i theih ding zong kisam. Hih ah, hih pen pen Paul in ah khualzin nihna ah, a khualzinna map, road map a cihcih pen ahi ve. Hih pan a paipai, hih pan a paipai in ah, a ciah lam ciang hih ciah pai in ah, hih ah Ephesus khua a tawpna tung in ah, tua pan ah, hih ah a paisuak, hih ah Jerusalem ah a na lut pheina. In, i lah nop taktak bel hih ah Ephesus, tua Efesa pawlpi omna, Lai Siangtho tua gengen in om lo hiam cih khawng pawlkhat in ngaihsun khak ding i cih man a hong a kigen in ah hih. Tua a hong lak pak hi ngei. In, ci ni in ah. Tua ahih manin ah, den a i gengen, i thutak zawh lohna bang hi mawk hiam cih leh, zuauphuahna hi zen ahi ve. A tua pen bang hanga zuauphuak hi mawk hiam cih tak ciangin ah, Topa Jesu in teltakin na gen a, Johan a lian 8 a neu 44na en le hang, note pen na pa uh dawimangpa tate na hi uh a, na pa uh deihna bangin a gamta nuam na hi uh hi. A kipat a kipanin na pa uh mi that hi a, ci-in ah na na gen sese. In, dawimangpa in ah hong khem khit tak ciangah ei pen dawimangpa tate suak hi ve. Tua i khemkhem theih cih pen ahi ding mah hi mawk ahi ve. A zuau thei lo i om hia? Om lo ding mate. Thuman gen ci huaihuai. Pate kiang bang a, hua lai pai pak ni ciang a, sak lam pai ni ciang a, khang lam a pai ta pawl zong mah tawh. Sipuai semte bang pen a khem dan uh pen vel. Khang lam pai ni ngei ci leh sak lam a pai ci khong maw. Amau paina kithei lo ding ci. Amau technique zong ci khang mai in ciang maw. A yang a tua pen, den a ci bang a, tua pen koi pan a hong pai hiam ci ta ciang a. Hia, Topa Jesu'n hong gen in a, na pa uh dawimangpa ci mawk ahi ve. Dawimangpa in a, Adam le Eva a khem a kipan i pa kilaih in a, i pa pen Pasian kim lai pen dawimangpa i pa hong suah tak ciang in a. Tua manin a, khemna hong kipan a, bek tham lo in ah tua khemna in bangzah ciangin ah hong pai hiam cih leh, Pasian nangawn kihta loin khem a, Pasian umte nangawn that hi ci ta dai mah hi pen. Hih ah mi that i cih pen a dang a gen nuam hi lo in ah, koi pan a hong pai hiam cih tak ciangin ah, hih ah Johan masa a lian 3 a neu 12na ah, nungzui Johan in ah hih bangin na gen. Dawimangpa mi ahi, ci ngiat pah lian ahi ve. Dawimangpa mi ahi. A naupa mahmah a that Cain bang kei ni. Cain i cih pen Adam ta masa pen ahi ve. Tua hang a dawimangpa ta a na cih pen Lai Siangtho sungah a mawk cih hi loin, Pasian nangawn kihta nawn lo ahi ve. Hih lai-ah Johan in ah a laikhakna sungah a mipihte, a pawlpi mipihte kiangah a gen. Ei dawimangpa tate ahi, Cain bang kei ni. Adam in bel ta tampi tak nei kha ciang, a yang in ah hih lai-ah etteh dingin ah ta nih a na gen pen Cain le Abel hi lian a. Hih ah a simsuak lai leng, Cain a gamtatna man lo a, a naupa gamtatna man ahih manin Cain in a naupa a that ahi hi, ci zen ahi ve. Dena mi thatpa i cih pen, leitungah mi that pian masak pen Cain ahi ve. Bang hang Cain in mi that lai zang hiam cih tak ciangin ah, dawimangpa mi ahih khit tak ciangin ah thah ding pen haksa sa nawn lo. Tua a thahna a piakna bang hang? Cain le Abel in Pasian mai-ah biakpiakna a pia ahi ve, ahi na. A pia ahi ve. A yang Pasian in lungsim takpi tawh biakpiakna a piate a san tak ciangin, lungsim takpi tawh ahi lo Cain biakpiakna a san loh ciangin, tua lai panin ah amah hehna, thangpaihna hong lut in ah, tua panin ah bawlsiatna mawkmawk zong hi lo in ah thahna ciang ahi ve, a tung pen. Tua manin ah hih zuauphuahna, ahih kei leh khemna, thuman lohna cih pen dawimangpa ta hihna na hi zen ahi ve. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah Topa Jesu in zong gen, a nungzuite in zong gen, dawimangpa ta. Ngaihsun leng maw, pa khat ahi ve, Adam pan a suak, a kibang ahi ve. A yang a Pasian muhna na kibang lo. Tuni-in ah zong maw, ute naute, unau sanggam hi mah hang e. Topa muhna, Topa a khem i hih khak loh ding pen nakpi tak thupi. Tua ahih manin ah hih ah Johan in ah dawimangpa mi ahi, a naupa mahmah a that Cain bang kei ni a cih pen tua hang ahi ve. Tua manin ah tuni-in ah zong ZACC pawlpi mite tuni-in ah Cain i bat loh ding pen Lai Siangtho deihna hi cih pen a kipulak hi hang hi. A hang pen bang hiam cih leh, Cain pen zuaukhem, thutak lo tungtawnin ah bang hong piang hiam cih leh, mi hong that a, thusia hong tun a, Pasian maipha ngah lohna hang hi cih pen hong pulak nuam ing ei. A ban zong mah pai leng, dena i simna Johan sungah Topa Jesu in a gen in ah, dena dawimangpa ta na hi uh hi ci-in ah a gen a, tua panin ah a zawm ah bang gen hiam cih leh, thuman gen ngei lo ahih manin thuman tawh kipawl thei lo hi. Hih a neu 42na pen sau ahih ciangin a nih ka khen ahi maw? A Lai Siangtho sungah bel nih na khen lo ding ah, tua na thei lo cin a phuak tawm a behlap hi lo ahi maw? I theih nading a A B kong khensak hi in ah. Amah pen zuauna khempeuh a pianna zuau genpa ahih manin, zuau a gen ciangin amah ngeina hi lel hi. Hih pen dawimangpa a na genna hi a. Dena Topa Jesu in ah, no na pa uh dawimangpa ta na hih uh manin ah, no mi khemkhem cih pen ahi ding mah hi a ci ahi ve. Tua manin ah thuman gen ngei lo, thuman gen ngei lo ahih manin ah thuman tawh kipawl thei lo ci pah lian. Hih lai-ah i et ding Topa Jesu kammal mah hi in ah, thuman tawh kipawl theih lohna bang hang? Thutak i gamtat theih lohna, thutak i zuih theih lohna a hang pen thuman ah eite om ngei lo ahihna hang hi cih pen hih ah kilang a. A hang pen a i ciah kawk to suak leh zuaugen pa ahi dawimangpa pen zuau kungpu suak ve maw, dawi kungpu i cihcih zuau kungpu pen i pa na hi mawk ahih cianga tua zuau phuahna thuman lohna pen tua dawimangpa i ta i hihna hang lim ahi a. Tuni-in ah eite pen Pasian tate i hih khit ciang hih dawimangpa tate lim a pua dingte i hi nawn kei a, Pasian thuman sungah eite a nungtate i hih ding pen tuni-in ah Topa hong deih hi cih pen hong pulak nuam ka hi. Tua manin ah i khantohna pen bang pan khangto hiam cih leh thuman lohna pan thumanna khangto ding hi au lel. Haksa hi lo. Zuau phuahna panin ah thumanna ah khangto ding cihna hi lel. Thuphuakna panin ah laphuakna, laphuakna ci ni in ah. Nikum lam Portland a pai lai a, gen in ah, i pawlpi sungah dong khangnote la hong phuak thei ahih cianga ka lungsim ah hong suak vat ahih cianga, la bel phuah citakin phuak un la, a hiang a thu peuhmah bel phuak kei un ka ci ve. Thu phuak pen phuak ci khin nungsanga a man nawn lo hi ta ahih cianga la bel i phuah ding mah hi lel, a kisa dinga kiphuak ahih ciang. Ahih manin ah hih zuau thu cih pen thuphuakna pana hong piang hi a, tua pen a bulpi pen dawimangpa hi a, zuau genpate i zuau kungpu ahihna, tua bek tham lo a, zuau gen kei leh an kam lim lo, zuau gen kei leh ihmu thei lo cih khawng a pianna pen tua hi lian ahi ve. Tua manin ah tua pen dawimangpa tate ngeina hi ci-in ah hih lai-ah Topa Jesuh in a na genna a kipulak hi hang e. Tua manin ah ei thu um mite pen dawimangpa ta hi nawn lo a, Pasian ta i khit nungsang dawimangpa ta hihna ngeinate eite tawh kisai lo hi ci zong hih lai-ah a kipulak nuam hi hang e. Tua manin ah Johan a lian 18, a neu 37na ah Topa Jesu a kimat tak ciangin siampi lianpente kiangah paipih, amau pen thah theih nading bel thu nei sam. A hiang in ah officially a kumpite tungtawn lo in ah thah theih lo. Tua ahih manin ah bangmah te le ciah Pilat mai-ah Topa Jesu va paipihsak in Pilat mangpa in thu sit in ah, thu a sit ciangin ah bang gen hiam cih leh hih ah Johan a lian 18, a neu 37, A na ci leuleu gen ah, A pen hua sungah om lo maw? In a masa lamah i muh theih dingah kong khen in ah. Tua ciangin Pilat in, "Tua ahih leh nang kumpi hi lo na hi hiam?" a cih leh Jesu in, "Kumpi hi, nangmah in na hong ci hi." Hih pen bang hang hiam cih tak ciangin ah Judah mite in zahpihna tawh amah kumpi in ah a kigen hi ci-a ko ke, ko bawl ahih ciangin, tua pen Pilat mangpa in za ahih ciangin, "Nang kumpi na hiam?" ci-a a dong ahi ve. Bang hang hiam cih leh Israel-te in ah, "Ko pen Caesar lo buang, hih Rome-te kumpi lo buang kumpi nei kei ung," ci tazen uh ahi ve. A taktak Pasian pen a kumpi ahih lam uh, Pasian mi hi a, tua pen kiphualsel in, langkhat in gen ni ci leng, naingan ye lamah tai in, tua laitaka Israel gam pen hih Roman Empire-te khutnuai-ah, Roma-te i khutnuai-ah om tak ciangin ah, tua maipha muhnopna tawh a gen hi zen ahi ve. A taktakin gen ni ci leng, "Ko pen Roma kumpite pen ko kumpi hi," ci-a, hih Pasian nasemte, Israel thu um mite nangawnin a na gen ahi ve. A hang pen Topa Jesu pen man henla kithat leh cih pen deih lua ahih manin ah, hih pen amah pen amah le amah kumpi ci-a hong kigen ci-a accuse, a sutsuaina hi zen ahi ve. Tua manin ah Topa Jesu kiangah, "Nang kumpi in ah lawmte hong gen a," a cih tak ciangin ah, "Hi hi lah ci lo, hi lo lah ci lo in ah, nang nangawn in ah kei kumpi in ah nong gen hi," ci a. En tua a ban zawh mah en le hang, Topa Jesu in a gen, "Hih thuman a genkhia dingin mi hong suakin leitungah a hong pai ka hi hi." Pilat mai lianah Topa Jesu in leitungah hong paina thu pen banga hong gen hiam cih leh thuman ci-in ah gen ahi ve. The truth ci lian ahi ve. The truth. Tua manin ah Pilat mang pan zong tel zo lo, tel zo lo ahih manin ah tua a man khit ciangin ah thuman na cih bang hiam? What is the truth ci lian in ah tua in pen a lungsim nuam mawhsak mahmah, ihmu thei lo sak. Ci ding hi a, ihmu sak thei lo. Ihmu sak thei lo suak ve maw? Ihmu thei lo sak, ihmu sak thei lo. Kibang lel a khiatna bel maw? I kammal zat dan a tuamtuam hi lel in cin. I tel nak le hoih pah lel maw? Dan ihmut hun a bawl in ah ihmu thei lo a hang pen bang hi a, tua Jesu gen, "This is the truth. I am the way and the truth and the life," a cih pen Johan a lian 14 a neu 7na zong tua bel a nungzuite le na khat a gen in ah, hih Pilat mai-ah a gen pen hih thuman a genkhia dingin mi bangin ah kong suak a, leitungah hong pai ka hi ci-in ah a gen tak ciangin tel zo lo hi. Ah, hih pa aw, bang a le a gen thuman ci. Tua manin ah den a thuman i gen, the truth cih khempeuh pen Jesu a na kawk ahi a. Tua manin ah thuman i cih pen Jesu tawh omkhawm, Jesu tawh nungta khawm, Jesu tawh an ne khawm, tui dawn khawm, kalsuan khawm cihna hi ve. Tua manin ah ute naute, thuman thutak i cih pen, tua pen ken khem keng, tua pen ken zuau keng cihnate hi masa zaw lo in ah Jesu tawh i kalsuan khopna a gen nuam hi hang e. I tel zo hiam thei keng maw? En nung nipi ei a, Abraham le Sarah pen cimawh leuleu ciangin gamdang ah a pai tak ciangin ah Abraham in ah tua kumpite mai et tak, mai a muh tak ciangin a zi pen hoih citak a hoih i mawk ciangin ama sang hoih zaw thamtham hi ding a ve maw? Hoih mahmah i ciangin aman mi kiangah i na khat le nang ka pasal hi ci ken la, sanggam hi ci-in ah gen in ci a. Nupa ahihna thu i mai ve. Tua manin ah tua kumpite mai a tun tak ciangin ka sanggam hi, lawmnu in ah ka sanggampa hi ci, a pasal in ah ka sanggamnu hi ci tak ciangin, oh, no kisanggam ahih leh ci-in ah kumpite in hoih sa pian mawk a ciangin ka laisai tua hi takin ah nang pen ka makpa ding na hi ve leh, ka sungpa ding na hi ve leh, ka makpa ding lo, ka sungpa ding hi zaw mah tawh. Nang pen ka sungpipa ding ci a lawmte in a na khat tak ciangin ut lo pipi a, lungdam lo pipi a pen a zi pen paisak in, a yang a tua zan in ah tua kumpite in ah a mangbat tak ciangin nang bang ding a tua mi neihsa na khat mawk ni hiam ci a Pasian in hopih mawk. A tua pa pen Pasian zong a thei zong hi tuan lo napi in ah Pasian mite a man lo in ah a gamtat tak ciangin ah a tua bangin a hopih tak ciangin zan ihmu thei lo leuleu ahih ciangin zingsang ciangin Abraham kiangah nang bang dia hih bangin ah gamta na hiam a ci ciangin a thuman lo bel hi lo napi in ah thuman pawlkhat genkhia nai lo ahi ve. Ka sanggamnu ka cih a man mah hi. Amau pa kibang nu kibang lo ahi ve, tua Sarah tawh Abraham pen maw. Tua ciangin ah unau kiteng mah suak ahi ve. In zong ka zi zong ahi mah hi ci a tua ciangin a gen pan ahi ve. In a hang pen zan nunga i gen mah bangin ah amau mi thah ding lau ahih ciangin maw, ka sanggam hi, ka zi hi ci mawk le pen mi zi sut ding ci pen hi thei lo ahih ciangin amah that phot in ah hih meigong hi ta e ci ciangin a ka hehpih man a ka tenpih hi ci khong suak ding ahih ciangin maw. In David i zat nam khat mah veve tua zong maw. Ok. Ok, tua bel a tua a bang ia laih puai cin in ah a tua thu tuam khat gen in ah. Hih lai-ah i gen nopna thuman i cih pen Pasian tawh kalsuan khopna ah kalsuan khop ding cihna a gen nuam hi zaw hi hang e. Tua manin ah thuman i cih pen Jesu hi. Tua manin ah Johan a lian 14 a neu 6na ah Topa Jesu man ah keimah in thuman thutak ka hi, nuntakna zong ka hi, lampi zong ka hi ci a a na gen pen maw. I am the way, the truth and the life a cih ngiat pen tua pen a nungzuite kiangah a gen hi a. Hih Pilat mai-ah pen tua thuman a genkhia ding, a theisak dingin ah leitungah hong pai ka hi ci zen ahi ve. Tua thuman pen bang hiam cih leh Pasian kammal ahi ve. Pasian hopihna, Pasian aw ahi a. Tuni-in ah tua Jesu thuman thutak tuni-in ah i teel theih kei a leh sikma hun in ah i nuntakna ah Topa ompihna ngah ngei lo ding hi. Thei kha mah ni. Pawlpi sungah kihel, hanciam kei. A hiang tua thuman i nuntakpih kei leh nungzuite, nungzui laitaka Amau bang, bangmah na khat lo in, kum 12 tawntung siluang natna a nei nu pen pai khiankhian in a Topa Jesu puan mong tet a lawng le dam hi au. Topa Jesu tawh a nungzuite kiphu lua kisa. Mi kigak lua cia kiphu kei in amau tungah bangmah na lamdang piang lo. Khantohna om lo. A hang pen bang hiam cih leh Jesu ompihna, ahih kei leh Jesu tawh nuntak khopna i cih pen Jesu tawh ki-touch ngiat ding, Jesu tawh kisukha ngiat ding, Jesu tawh omkhawm ngiat ding, tua upna tawh kalsuanna a kisam ahi a. Tua manin ah tua thuman thutak a gen suak lai in ah, i ci a om ngeingai, ZACC a pawlpi om ahih manin ah vantung gam tung ning cih theih khat zong hi peuhmah lo. ZACC sungah na om a, Topa ahi thuman na nuntakna om kei leh vantung gam cih mah tung lo ding cihna hi zen ahi ve. Bangzah ta in ah pawlpi minthangte ah na om zongin, tua pawlpi mi hihna in ah vantung gam hong tun ni peuhmah lo. Leitungah om pawlpi cih pen Pasian phat theih nadinga a kikaikhawm, together hi lai lai ve, gather together, gathering hi lai lai ve. Ei teng pen Topa mai-ah eite Topa phat dinga a kikaikhawm bek hi a, tua khempeuh vantung gam tung ni lo in ah, dena i gensa mah banah Cain le Abel in biakna a pia tuak mah hi napi in ah, a san om a, a san loh om. Tua manin ah tua thuman Topa tawh i tonkhop kei a, Topa deihna bangin ah i nuntak kei leh Topa in hong sang lo ding hi zen hi. Tua manin ah a kik ah en le hang, dena a genna hong zawm suak lai maw, Topa bang gen hiam cih leh, hih thuman tawh a kizom mi peuhmah in keimah thugen hong zui uh hi, a cih ciangin, cih khit ciangah pen, aman a cih khit ciangah Pilat in dong hi ve, "What is the truth?" ci hi lian hi ve, bang hiam thuman a cihna. Hiah Johan in Topa Jesu kam a ciaptehna, dena hong genna, thuman a lakkhia dingin ah hih leitungah hong pai ka hi a, tua thuman tawh a kizom mi peuhmah ka thu hong zui ding hi. A kitel mahmah in ah, tuni-in ah Topa zui na cih hang, Topa tawh kizom na cih hang, amah kammal bangin ah i nuntakpih kei leh, i zuih kei leh, a thu a zui pongin a nuntakpih kei leh nuntakna in zui lo hi veve cihna hi ve. I zuih kei leh Topa tawh kizom cih pen kigen thei lo. Tua manin ah a siangin ah hiah, Topa Jesu in a genna, Johan a lian 15 sungah en leng, a nungzuite tel theih dingin ah, keimah pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Lenggui le a hiang, a guipi cihna maw, a gui cih ciangin ah a hiangte zong a gui mah hi veve maw, hong gol tak ciangin ah a gol, bang ei a, a guipi mah hong suak veve ci ni in ah. Kei tawh loin bangmah hi thei lo ding na hih manun, kei tawh hong kizomte in gah tampi na gah ding uh hi, ci hi hau le lai ve. Cihnopna ah, Topa Jesu tawh kizom loin cikmah hun in ah nang khangto ngei lo ding. Hiah gah a gen nopna cih pen, sing khat i suan pen a teh nek dingte bel a teh hong pha leh hoih ve maw. A gah nek dingte a teh hong pha leh khiatna om tuan lo. Haikung suan kei in ah a teh hoih citak a hoih kei in ah a gah khat om kei leh bang ci ding? I phuk kul ahi ve. A gah kiduh man a kisuan ahi ve maw. An gam bang bel hih ding ah hong pak kei mawk leh bel bang ci ding? Fitsa vat vah lian ding. Amah an gam a pak, a na khat ding a kideih masa lo in ah. Tua man a inn lamah chau lah mong nyen ci a. Kha 6 sung bang pen na lo lo ta leh bei thei lo, a teh hong selsel, hong teh hong selsel. Tua kha 6 sung bang nek theih ding cih tua dan e. A teh i nek dingte pen a teh mah hong pak. Tapidaw nuntakna zong tua hi. Tapidaw hihna, itna, lungduaina, lungsauna, thuak kekaina, piakkhiatna om lo nuntakna pen khantohna om lo nuntakna cihna hi ve. Tua manin ah tua pen bang hang hiam cih leh, lenggui ahi Topa tawh i kizop loh man hi a, kizop loh manin ah tuate khat zong haksa a sa hi pah lel. Tua hi au lel. Ei le Pasian i kizopna a man naknak a le Topa Jesu in gen pah lian. Kei tawh nong kizop nak leh nang gah pha lo cih om thei lo ding hi. Tua manin a dena Pilat mai-ah a kigenna ah, kei thuman hi nga, kei tawh hong kizom mi peuhmah keimah thugen hong zui uh hi, ci ngiat lian. Tua manin a Topa zui a, Topa thu tawh kikaikhawm a, pawlpi bangin a kalsuan khawm a, sem kei in, a thu zui lo, mang nuam lo cih pen a taktak a gah, a gah hi lo in a, a gah lo bek tham lo a, a gah sunsun nangawn a hut i cihte hi mawk ahi ve. Kine thei lo, a lungheng, a muat hong suak a. Tua manin a Topa deihna bangin a i zuih theih nak ding le i zuih theih nadingin a Topa tawh i kizopna man ding pen nakpi tak thupi ahihna Topa Jesu mahmah in dong hiah a na gen hi. Tua manin a Topa Jesu in a tua bang gah cih pen note gah manin a kei hamphat nading hi, hi tuan lo hi. Bang hiam cih leh hiah a neu genna, gah tampi gah leucin ka Pa minthanna kilangsak na hi ding uh a, keimah nungzui na hihna uh kilang ding hi. Hiah thu nih Topa Jesu in na na gen lian. A khatna pen bang hiam cih leh Pasian minthan nading cih zen ahi ve. Tua manin a maw, pawlpi nasepna, ahih kei leh Topa min tawh i sepna khat peuhpeuh Pasian minthan nading a masa pen ahi kul. Pasian minthanna ahi masak kei a leh tua pen Pasian zia hi lo, Lai Siangtho tawh kituak lo. A nihna ah, ei zong minthang ni pah nai lo no. Aw, hih pa pen Jesu nungzui taktak hi ei, hong kici ding hi pan lai ve. Tua ahih manin a thu um mite in i ngim i tupna i khialhkhak loh ding pen nakpi tak thupi. Na khat peuh i sepna hangin a ei i liat nading, ei i hamphat nading, ei cih bekbek hi lo ding a, a masa penpen i sep i bawlna khempeuh a khatna Pasian minthan nading khatna thupi pen a, tua ngimna tawh sep ding bawl ding pen khatna thupi penpen hi cih pen i kipulak a, tua mah bangin a i sepna i bawlna i piakkhiatna khempeuh pen, aw Topa nangmah minthan nading hi ta hen i cih tawntung theih ding Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua mah bangin a, tua bangin na sepna hangin a nang pen mite nong muh ciang ka laisa hih pa nungzui taktak hi hong kici ding hi zen ahi ve. In ka gen theih zel, Peter pen hi loplop, hi loplop in a, zong a lungsim manlang in zong a, hi siset amah pen Zealot a kici, minam a it pha mahmah, Israel mite suahtak nading a gamnuai mi a amau a pawl a ve Zealot a cihte pen maw, Lai Siangtho sungah Zealot a cihte, tuate pen bang hiam cih leh minam bulphuh lua in a na khat ahih ciang a suahtak nading Topa Jesu nangawn pen sih ding phal lo. Bang hiam cih leh ka laisa nang si peuhmah lo e, si lecin kuan hong makai nawn ding hi mawk ta ahih ciang a, Topa Jesu a sih ding mah a na khat a khaktan ciang a, Topa nang si thei lo ding ci a a cih ciang a, Topa Jesu nangawn in, hei dawimangpa ci zen ahi ve maw, dawimangpa za ngah ahi ve. Tua na Pasian muhna le ei mihing muhna pen khat veivei kibang lo. Ahi a na hih lai-ah Peter etteh hoih ahihna bang gen nuam hiam cih leh, Topa Jesu kiban den a Pilat maite khawng a tun tak ciang a, a nungzui dangte khempeuh taimang in Peter pen va delh kei ve. Bang ci leng hih Topa Jesu honkhia zo ding ci a pai in, a yang amah upmawhna bang lo. A pai sunsun leh a gei-ah nupi pawlkhat mah in a, nang hia pa tawh kibawl hi lo na maw? Hei, hei, va lian. Lawmten, na gamtat dan uh zong kisun ve aw. Hi zen ahi ve. Thei ngei keng, thei ngei keng ci a, a na khat tak ciang a, na aw suah uh zong kibang lai hi. Accuse maw. En, tua dan a mawhmat nading a, ken Peter thupi ka sakna pen, a gamtatna, a kampaunate in a Topa a na sutna pen min mawhmatsak hang, bangci diam a, Topa a khem hi ci a, a kigen hangin a khat lam pan a hoih lamin, positive lamin a i et tak ciang a, mite muhna ah Topa tawh kisutpih om ei e leh bang Topa tawh i sutna om hiam? Cinvom cia. Cinvom pen tuni America om nawn pha kei na, inn lamah bel na i sep tak cianga i kei ciang hih cin dawn teng vom vom thei maw, lei khawng lut ina. Cinvom cia ci pen neu mahmah cihna hi maw kai ve. Wa ka gang kai tuang bang kai le, na thupina cinvom cia zom kei cih le bel man hi lian. In cinvom cia Topa tawh i kisutna om bek hiam? I kisit ding pen nakpi tak thupi. Topa Jesu nungzui hing ci kei napi in, Topa Jesu nungzui i hihna, kei pen maw ka laisai thu um lua cina, ei kigengen ding hi nawn lo ina, a taktaka pen mi teng mu ciang ka laisai hih pa Jesu a um mai veleh, hih pa Jesu tawh a kisun mai veleh ci-a hong muh theih ding pen a thupi hi. Topa deihna zong hi. Tua manin ah gah tampi gah leucin a cih pen dena i gen, nasep hoih, nasep pha, nasep zawh uh tak ciangin zong Pasian minthanna khat ahi dinga, a nihna ah Topa nungzui na hih taktakna mite in hong mu ding hi cih zan ahi ve. Tua manin ah tuni-in i khantoh nading pen en bel, aw, inn hoih mahmah nasia taka lam ding cih khawng ina. Nashville ah hong paite na America om buang ding na ko kiangah innte hoihsa kei nute mah tawh. Nunga, ya, khaitawng naupa Pau Bawk hong pai lai. Noah te inn hi kei hi maw kai ve man bel. No i ten baw bang ci a zawl pia pau a. In. Nashville lamah te inn hoih thei peuhmah ko bang tua Sia Pau Lian te inn mang nunga dong bel hawh khin a, innkuanpihte a hawhpih le ka laisai nasia lua cia. In. A pualam et a zong etsuah ding zong a kisam veve. A yang ken, bang cia kihehnepna hi lo ina. Noah te bang ta mani a hi nong ai ve. In khong. Ina. Ko a te hoih lo na ci uh lei zo kei nute hi mawk ta hi ve. In. Topa Jesu nungzui hihna zong tua dan hi e. A pualam pan hih heuhau napi ina a yanga man nei lo i hih khak ding pen, thupi het lo ding khat hong suak. Min bangmah hi kei ve aw ci nong dina a yanga a sungah na tak liuleu dina maw. Na sia mahmah ding pen a thupi hi zaw hi ve. Inn lui neite na lunghimawh peuhmah ken no a tak lua hi a ci. In, a tua inn lam pan tha na lak kei zaw un la, tuni a i gen nop pen Topa Jesu i nungzui i hihna i muh theih ding a gen hi hang e maw. Pawlpi sungah dong nasepnate panmun dong kipia lo thei mai ding. A phamawh lo a yanga i hihna tak liuleu ding cihna hi zen ahi ve. Amen. Hai lian. I sep theih khat om ding, sem ding, kuaman hong thei lo ding, phamawh lo, Topa hong thei den a ci zo ding. Tua hi ve a tak liuleu i cih pen. Dena bel inn tawh i genteh pak hi na, inn lui neite zong tha ngah thei ding zong kisam veve sam maw. Pawlkhat ten inn thak, kei bang inn lui ka neih pen kisial mahmah lai. Inn tung ka puah leh, a tu inn tung khuh pen ka hon leh pen ka laisai. Hih ci bang koih lai leh tu zawh kum 100 zong inn tunga sing pen muat lo ding hi zen ahi ve. Singte pen maw, a hoih dan. A yanga tua a kilam thak, ya, tuang na dong leu cin bang kuma kipan hiam cih pen a cih ta vive, a that ta vive hi na, tuate pawl bel sikpim khat ve phutsa kaitho kik leh pen a kikhen kik thei nawn lo cianga, kei bang bel inn lui ka deihna khang semsem hi zaw lai. En, tua bel, laihpuai a tuam khat ci leu lo ni maw, buffet ah pai dan in a gen ni ci leng. Tua manin ah Topa sungah i hihna pen bang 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 ei zong piatana kei hi photphot e. 1960 kima a suak ko pawl bang inn lui mahmah i ta maw, Pa Thangte pawl. A yanga tua a hong suak thakte zong inn thak dan in a gen ni ci le ha. Never mind hi le lai ve. Bang hun bang hun a i suak ya, Pi Zente, na khatte, Pi Dimte pawl zong, ko sanga senior zaw hi lai cianga maw, inn lui ci leng amau bang a lui semsem hi lai maw. A yanga tua piatana lo. A thupi ah i sungah tak ding thupi lial. Topa muhna ah Topan hih thupi ve aw hong cih leh a tua a man hi lel ve aw. Tua manin ah Paul in a gengen tua hi ve. A bang dia no, Topan mawh mai hi cih pen no maisak thei lo na uh hiam a cih cih pen tua hi lian ahi ve. A tua pen Pharisee-te Lai Siangtho siamte, siampite in ah, Noah pen maw, thukham sungah tua tawh kituak lo ci ni loh den kei ciangah. Tua grace period ci-in ah, Topa Jesu hong pai khit a kipan a, Topa hehpihna a sang khempeuh pen a cing hi lian. Topa Jesu tawh kiton kei a, nungzui kei, Peter-te, Johan-te, bangmah na lamdang piang lo. A pang pan a, a kawm pan a, Jesu zong mu kha lo in ah, a nung pan a, a puan mungtep a long nu, damna ngah hi au. Cih pen, tua upna, citakna, i nuntakna kisam hi. Tua tawh Topa i zuih naknak a leh, Topa nungzui i hihna, a maitang zong mu kha kei mah ni. A puan mungtep khat themcik khat mah a lawng kha hi lel ding a, a yang i nuntakna hong kilamdang ni hi. Tua hi a thupi pen. Tua ahih manin ah, tua pen Topa lo tawh a kingah lo hi. Tua manin Topa Jesu in kei tawh loin ci ngiat ahi ve maw. No one can come to Father without me ci ngiat lai le Mang lai a gen. A Mangpau kisiamsak cih zong hi tuan lo in ah, a Mang lai hi leh naupangten zong tel zaw deuh ding i cih kawm hi in ah. Kei suang lo in ah Pa kiang khat zong tung lo ding ci ngiat ahih ciangah maw. Tua pen thuman, thutak i cih tua hi lian hi. A dang hi peuhmah lo hi cih pen tuni-in ah a kitel gen nuam hi hang e. Tua manin ah Johan a lian 2-na sungah en, Johan masa a lian 2-na sungah en kik le hang bang gen hiam cih leh, tua ahih manin note kiangah lai ka hong gelhna pen note in a man na theih lohna uh hang hi loin, note in a man thei-in zuau thu pen thuman panin hong piang ngei lo hi ci-in zong na theih nading uh hangin, na theihna uh hangin a hong gen ka hi zaw hi. Ei lai-ah bel sau det duai in ah, kitel pha kei in ah, a Mang lai-ah bang, a Mang lai-ah at lo kei a. At ing ka cih leh at lo dan hi in ah, phamawh kei e. Hih lai-ah a gen nop bulpi pen Johan in bang gen nuam cih leh, cih ciangin ah, den a i gengen thu um ing ci napi in ah zuau phuak pawlkhat om, thu phuak pawlkhat om ahih manin thuman lo, cihtak lohna Johan in a muh tak ciangin ah, no pen Topa a thei lo hi peuhmah lo, Topa thumanna cihtakna a tel hi napi in ah, bang hang no zuau phuak thei lai zang? No pen nidang a dawimangpa ta na hi hang, tun dawimangpa ta hi nawn lo, Topa ta na hih manun ah, tua pen na theih ding uh ah, tua Topa kiang pan cik mah un ah zuau thu pai ngei lo hi cih a gen ahi ve. Tua manin ah ute naute, tua thuman sungah a nungta mi cih pen zuau cih pen kammal te a pusuak nading om vet lo hi mai. Cihnopna hi. Khemna, ahih kei leh thuman lohna ci ni, a kam dang khat in gen leng. Thuman sungah a nungta mi khat pen thuman lo cih pen om thei ngiat lo hi zen hi ve aw. Tua manin ah Johan in ah a om a muh tak ciangin ah, no thuman tate hi ve aw, bang hang thuman lo suak thei lai zang ding? Suaksak dek suai lo ding. Ei sungah thuman lo cih pen a om vet lo ding hi ci-in ah, a na hanthotna hi zen ahi ve. Tua manin ah tua thuman sungah zuau cih om lo, khem cih om lo, cihtak lo cih om lo a cihna. Tua manin ah tua Johan masa sung mah Johan in ah a na genna, a lian 3 a neu 19-na. Tua ahih manin tua bangin i om leh a thuman Pasian tawh kipawl i hihna leh amah mai-ah lungmuang takin a om thei i hihna i thei ding hi. Tua manin ah ute naute, tuni-in ah assurance, lungmuanna, hih lai-ah Manglai tawh an mai nge. Okay. Tua manin ah hiah, we will know by this that we are of the truth and we assure our heart before him. Our heart cih ciangin ah i lungsim siangthona, i lungsim muanna neihna a na genna hi a. Before him cih ciangin Pasian mai-ah cih ciangin ahi ve. Tua manin ah Pasian mai-ah kisuanna om lo dingin ah Pasian in hong pia khin na hi gige ve. Tua manin ah Pasian tawh i kipawlna pen kisuan nading khat zong Topan hong koihsak nawn lo hi. Kisuanna cih pen, tua ka hih khak loh lung cia, kisuanna giugiau, tua ka na khat ka sep ka bawl khat a, tua ka pau khakna, tua ka hih khakna cih kisuan nading om vet lo a, thuman sungah Topan hong koih ahihna tuni-in ah gen nuam hi hang e. Tua manin ah Topa thuman sungah i om nak leh lungmuanna om lo. Tua manin ah we are of the truth a cih pen Thuman i na khat hi ta hi ve ei pen. Ei mahmah min hong muh tak ciang, aw hih pa thuman na khat ahi ve leh cih dinga hong gen ding cihna hi zen ahi ve, hih Manglai a genna maw. We will know by this that we are of the truth cih ciangin ah, eite pen tua thuman na sungah om khin ta ciangin ah, mi khat peuh a muh tak ciangin ah the truth cih leh ei hong kawk ding cihna hi zen ahi ve. Bek tham lo in ah will assure, tua pen hong pai ding thu a genna maw. Tua pen will a cih ciangin ah hong pai lai ding. Tua pen koi ah na om tak ciangin ah, tua thuman sungah na nuntakna nak leh na nuntakna pen bel tua thuman tawh hong kipawl ding a, thuman sungah na nungta ding a, thuman lohna bei hiau dingin, tua bek tham lo in ah Pasian mai nangawn ah pen nang will assure cih ciangin ah lungmuang takin ah na om ding hi cih zen ahi ve. Dena i gen Cain le Abel i nuntakna dan in ah, Cain Pasian mai-ah kisuang ngiungeu a ta hi ve. Na sanggampa sisan in hong kiko a cih ciangin ah, aman lai Topa thei keng hi zen ahi ve maw. Tua pen zuau phuakna tawh pai lai in ah, ahih manin ah tuni in ah Topa mai-ah i om tak ciangin ah, tua thuman sungah i nuntak tak ciangin ah, tua thuman ahi Jesu in eite pen amah adinga eite pen na khat hong suaksak. Tua manin ah Efesa sung na sim leu cin, eite pen Khazih pumpi nate i hi hi ci a gen pen a dang hi lo in ah, nang pen khut zong hi thei, khe zong hi thei cihna hi ve, hong kibulh ding cihna hi zen ahi ve. Tua pen we are of the truth a cih pen tua a gen nopna hi ve. Tua thuman i mun khat ah ei a kihel hi tawntung hi ta hi ve. Tua a cih nopna. Tua manin ah eite pen Khazih pumpi tungah na khat hi lel in ah Jesu tawh kizom a cihna hi pah in ah, tua manin ah tua nuntakna in ah lungmuanna hong pia a, Topa mai-ah kisuanna teng hong beisak hi cih a gen ahi hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni in ah tua thuman Johan sungah na en leu cin, khatna sungah na en leu cin, tua thuman pen mihing bangin ah hong suak a, leitungah eite adingin ah hong kipia. Tua thuman tungtawnin ah eite in ah itna lungsim nei thei a, tua itna lungsim tungtawnin ah tua thuman tawh eite kampau a, tua pen bangzah ciang dong hong khangtosak ding hiam cih tak ciangin ah, Topa tawh i kipat dong ding ci-in ah Paul in ah a na genna, i nuntakna pen Topa tawh hong kibang semsem, hong kisun semsem ding cihna hi zen ahi ve. I kampau, i mukpau, i nuntakna khempeuh, nisim i nuntakna kalsuannate pen nidanga dawimangpa ta i hih zenzen hangin ah, Pasian ta i hih khit tak ciangin ah, Jesu tawh i kipawl khit ciangin ah, thuman thutak tawh eite i kizop khit tak ciangin, tuate pen damdam damdam in ah hong khangto ding a, i nuntakna pen Khazih tawh a bat dong dingin ah eite a khangto dingte i hi cih pen tuni in ah mimal kim in i nuntakpih dingin ah a gen nuam hi hang e. Tua thu pen kuamah dang panin ah hong pai ding hi peuhmah lo in ah, thuman ahi Jesu tungtawn bek panin ah hong pai ding ahih manin ah, tua Jesu tawh i kizop ding tuni in ah mimal kim in ah i kizopna a suaih khak leh tuni in ah tangsak ding hi hang e. I cihna themkhat bel kisukha dektak tawh kibang i hih khak leh tua pen no hi lai ve. I cih a tangtak ah i kisut khak kei a leh maw, tua thuman pen hong pai thei lo ding. Tua ahih manin ah tua thuman tawh i nuntak theih ding cih pen Topa mah tawh maitang kisik a, Topa mah tawh i kalsuan khop ding tuni in ah tha kipia nuam hi hang. Tua ahih manin ah tua thuman hangin ah itna tawh tua thuman mah genkhia a, kalsuan a, sem a, bawl a, tua in ah ei i nuntakna hong khangtosak ding a, nisimin Jesu tawh hong kibangsak, ei pau in ah gen ni, hong kibangsak ci-in ah hong kisunsak semsem ding hi zen ei ve. Hong kisunsak semsem ding hi. Tua in ah mimal kim Topa tawh nisimin, zani sangin ah tuni, tuni zan ah zingsang, nidang a siate genna hoih zaw hi, hoih zaw hi ci bel thei kei in ah, a ni hoih zaw bel phamawh kei in ah, ei hi hoih zaw ding thupi maw. In Topa in ah amah tawh hong kisunsak semsem a, Topa mel i puak dongin ah a khangtote i hih nadingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen.